تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai, para asatidz, para tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikri guru kita, Kiai Haji Faruk Alawi, Kiai Haji Abdul Ali Hasan, Kiai Haji Abdul Malik Sarnawi, dan segenap para kiai, para asatidz sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, namong tidak mengurangi rasa hormat bân ta'dhim kami dâ' ajunan sadhâjâ. Malar moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghuru dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpalanjhângnga omorra, èpasèhat bhâdhânna, èpaghâmpang segala urusannya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bân dâ' aparatur pemerintah, khusussa Bapak Kalèbun beserta staf jajarannya atau yang mewakilinya, sè abdhina amolja'aghi. Bân ta' loppa dâ' sohibul bait, sohibul hajah, sakeluarga, malar moghâ sadhâjâ niyat bhâghussa èkatarèma'a sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân malar moghâ èpadâpa'a dâ' almarhumin wal marhumat sè èniyattaghi. Moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ kobhurânna kobhurân taman daripada taman sowarghâ. Amin ya rabbal. Bân dâ' sadhâjâna almarhumin wal marhumat sè hadir ka'dinto panèka, malar moghâ è kobhurânna èpatèra'a sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpajembhârâ. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng asokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpapolong, èpakompol sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è tempat sè insyaallah penuh barokah, maghfirat, rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' palèman dâri tempat ka'dinto, kecuali sadhâjâ dhusa dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èsapora sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ollèya rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Panèka nè'mat sè ta' bisa èporop sareng obâng, ta' bisa èporop sareng jabatan sè tèngghi. Lèngghina dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka ka'dinto tempat bânnè serta-merta undangan daripada sohibul bait. Tapè dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ akompol panèka sè mapolong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè taufik dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ panèka. Mangkana kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa along-polong è dhâlem kabhâghusân. Malar moghâ èpaistiqomaha dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dân kaulâ nyo'on sapora dâ' para asatid, para kèyaè, ta' bit-abit dân kaulâ. Dân kaulâ aghâdhuwi fardhu kifayah, emba dân kaulâ è Sumenep panèka sobung omor. Malar moghâ kalabân pangajiyân panèka èsapora'a jhughân, èpasèksa kobhurra, èpaleppas sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Tapè malar moghâ berkadhâ majlis panèka ngalèr terros dâ' rèng seppo dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para hadirin wal hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèngghina dân kaulâ sareng panjhennengngan panèka bânnè ghun pèra' ollè dhâ'ârân, tapè lebbi daripada panèka. Sè èkaollè dân kaulâ sareng panjhennengngan panèka bânnya'. Manabi dân kaulâ panèka lebur, sareng sampèyan lebur hadir dâ' pangajiyân-pangajiyân, majlis-majlis dzikir akadhiyâ malem mangkèn ka'dinto panèka. "Ma qa'ada qaumun yadzkurunallaha azza wa jal illa haffathumul malaikah wa ghasyiyathumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man indah." Tidaklah sèttong kelompok, sèttong golongan, sèttong kaum sè aghi-lèngghi akadhi malem mangkèn ka'dinto. Sè ka'dimma lèngghina dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ adu'aaghi almarhumin wal marhumat. È dhâlem kabhâghusân enga' adzikir dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kacuali sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka èpatoron è tempat ka'dinto ar-rahmah. Illa haffathumul malaikah, kecuali menarik perhatianna malaikat. Sè partama panèka. Dhâddhi, dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è tempat ka'dinto bânnè ghun pèra' manossa malolo. Tapè malaikat meliputi bâdâ è tempat ka'dinto jhughân. Dhâddhi bânnè pèra' manossa sè hadir pangajiyân panèka. Malaèkat noro' jhughân hadir dâ' pangajiyân. Karna pangajiyân panèka, majlis-majlis dzikir, majlis-majlis ta'lim akadhi malem mangkèn panèka luar biasa ghânjhârânna, Pak. Manfaatta, Pak, Bu, luar biasa. Mungkin sampèyan panèka dhâri sebelum-sebelumma 5 taon jhângadhân panèka serrèng hadir pangajiyân. Tapè sampèyan panèka ta' arassa ollè barokah, rahmat, otabâ manfaat dhâri pangajiyân panèka. Jhâ' sala sangka, Pak. Jhâ' sala sangka. Pagghun bâdâ kabhâghusânna. Tapè ta' langsung, Pak. Bisa jadi 10 taon aghi'. Bisa jadi 20 taon aghi'. Bisa jadi è bâktona dân kaulâ sareng sampèyan panèka sèdhâ è dhâlem kobhur. Manfaat daripada lèngghina dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è pangajiyân panèka. Bisa jadi paghi' lèbât Siratal Mustaqim, manfaatta tèra', ta' èpangghi. Tapè, haqqul yakin, pangajiyân akadhi malem mangkèn panèka manfaatta cè' rajâna. Dhâddhi, manfaat hadirra sampèyan panèka, ngartè ta' ngartè, Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Shahibur Ratib, panèka seorang kutub, wali kutub, ngarang Ratibul Haddad panèka ngoca', napa? Mon orèng dâteng dâ' pangajiyân otabâ majlis dzikir, majlis ta'lim panèka, 70 kabhâghusân manfaat kabhâikan sè bhâkal èkaollè, Pak. 70, Pak. Palèng dhiddhi'in, palèng sakonè'in napa ca'èpon? Ollè saporana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palèng sakonè'in panèka. Dhâddhi, lèngghina ngartè ta' ngartè, palèman dhâri bubar dhâri pangajiyân panèka palèng dhiddhi'in ollè saporana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dân kaulâ atanya'a, bâ' bâdâ sè ta' andi' dhusa è kanto panèka? Hah? Bâdâ sè ta' andi' dhusa? Bâdâ ta' ènggi? Insyaallah bubar sadhâjâ dhusana sapora, Pak. Amin. Nèka sè partama. Dhâddhi, bânnya' ghânjhârân sè bhâkal èkaollè, bânnya' manfaat sè èkaollè lèng ghânten kaulâ sareng panjhennengngan. Mangkana palebur bâdâ pangajiyân. Lebur hadir ka pangajiyân, semma' dâ' ulama. Karna sampèyan panèka mon è pangajiyân tempatta ulama, bânnè artis. Mon sè ngèssè'è panèka bâgiyân Kyai Faruk, Kyai Abdul Ali panèka ulama. Bahkan èsebbhuttaghi, "Man nadhara ila wajhil alim fafariha biha, khalaqallahu min tilkan nadhrah malakan yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah." Dhâddhi, manabi sampèyan panèka ngoladhin ngabâs dâ' salèrana orèng alèm, Pak. Ngabâs panèka, pas sampèyan bhunga è lem atèna panèka ka orèng alèm panèka. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala acipta'aghi malaèkat, sè malaèkat tugassa panèka mènta sapora dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk orèng panèka. Rajâ, Pak. Sampè' arè kiamat panèka ècipta'aghi orèng malaèkat untuk meminta sapora. Untuk pasèra? Orèng sè ngoladhin orèng alèm bân bhunga cembhâr ngabâssaghi orèng alèm. Dhâddhi, bânnya' dhân kaulâ sè sareng sampèyan panèka sè bhâkal èkaollè dâri pangajiyân panèka. Cuman ta' langsung kalagghuwânna. Andi' otang misalkan, aniyattaghi entar ka pangajiyân. Ollè, Pak. Ta' napa. Karna pasogiyân palèng rajâ panèka bâdâ è majelis taklim, pangajiyân panèka. La niyattaghi napa'a saos sampèyan untuk maghâmpang urusanna dhunnya sampè' ka akhèrat, ka'anto tempatta, Pak. Bânnè entar ka dhukon. Kalèro mon entar ka dhukon panèka. È ka'anto tempatta. Aniyat. Ongghu-ongghu sampèyan panèka. Insyaallah èpaghâmpang sareng Allah Ta'ala panèka. Dhâddhi, sè partama, bânnè ghun pèra' manossa sè hadir pangajiyân panèka. Malaèkat meliputi bân bâdâ è tempat ka'dinto. Sè kedua, "Wa ghasyiyathumur rahmah," ca'èpon. Ca'èpon Nabi Muhammad è dâlem pangajiyân tempat-tempat akadhiyâ malem mangkèn ka'dinto, sè nyamana rahmat panèka ètotta' sareng Ghustè Allah, Pak. Ètotta' è tempat è pangajiyân panèka. Bahkan, rahmat panèka èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Hasan Al-Basri, "Kelak Allah akan berseru kepada hambanya, 'Udkhulu al-jannata birahmati.'" Al-Imam Hasan Al-Basri panèka ngatorraghi bahwasanya Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ngolok dâ' hambana maso' dâ' tang sowarghâ karna rahmatku, Pak. Bânnè karna amal, Pak. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka maso'a sowarghâ. Amin. Karna rahmat, Pak. Mon potongan, Pak, potongan ibadah, jhâu dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka. Bânnya' saènganna. Èngghi napa bhunten? Bâdâ sè asolat duha è kanto? Sakonè' palèng, èngghi. Bâdâ sè asolat tahajjud. Kadhâng solat lèma' bâktona panèka rang-rang, èngghi napa bhunten? Pas maso' sowarghâ. Tapè insyaallah dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kalowarghâna sampèyan panèka maso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah. Amin. Amin ya rabbal. Panèka rahmat. Bahkan Al-Imam Al-Habib Abdullah panèka ngoca', "Sèttong rahmat bhâi manabi ollè hamba panèka cokop untuknya kebutuhan è dhunnya sampè' ka akhèrat." Sèttong rahmat, Pak. Cokop. Lah, è tempat ka'anto panèka napa? Èbuwân rahmat, ètotta' sè anyama rahmat, Pak. Malar moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ollèya rahmat dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bân è tempat ka'dinto, "Wa nazalat alaihimus sakinah." Bân katennangan è tempat ka'dinto panèka èpatoron sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèna, ma' èkoca' katennangan è ka'anto panèka èpatoron. Buktèna tangghâ sè peddhâng-peddhâng bhâi. Manabi sampèyan panèka hadir ka pangajiân, bânnya' sè ngantok, napa bânnya' sè cengngar? Ngantok pagghun, Pa'. Karna napa? Karna tennang. Ta' andi' pèkkèran, otang ta' èpèkkèrè mon bâdâ è kanto panèka. Tapè mon palèman polè, enga' polè ka otang panèka. Ibu-ibu panèka tennang è kanto. Tapè mon palèman dhâggi' ka compo'na, enga' panèka ka mènnya' ghuring jhâ' larang. Kèr-pèkkèran ta' ngèdhâ tèdung polè panèka. Tapè mon è tempat kanto, tennang ta' mèkkèrè napa saos. Malar moghâ èpatennangnga ongghu, amin. Panèka sè nomer tello'. "Wa dzakarahumullahu fi man indah," ca'èpon Nabi Muhammad. Bân dân kaulâ sareng panjhennengngan panèka èbângga'aghi, èsebbhut nyamana dân kaulâ sareng panjhennengngan nèka è adâ'na malaèkat-malaèkat sè semma' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah panèka nyebbhut nyamana dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, Pa'. Manabi dân kaulâ sareng panjhennengngan hadir dâ' pangajiân, malar moghâ tettep èpaistiqoma'a lebur ka pangajiân, lebur ka ulama, ollè dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mèlo barokana ulama. Amin ya rabbal. Sè terakhir, Nabi Muhammad panèka, Pa', pernah ngatorraghi, "Inna lillahi malaikatan sayyaratan fil ardi yatlubuna majalisa dzikir." Saongghuna Allah Ta'ala panèka, Pa', acipta'aghi sèttong malaèkat sè lakona malaèkat tugassa panèka alènglèng bhumè. Alènglèng bhumè. Ano napa alènglèng bhumè? Nyarè orèng-orèng sè mabâdâ pangajiân. Mon bâdâ, Pa', malah malaèkat panèka lèngghi, Pa'. Bân ngolok dâ' sadhâjâna malaèkat panèka. Ya' dinna' bâdâ pangajiân. È dhaèra kanto panèka, èolok. Bâdâ malaèkat sèttong sè mangghi è kanto, panèka ngolok, Pa'. Dhâggi' saamponna bubar panèka, Pa', malaèkat panèka ètanya'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa, ètanya'aghi, "Dâri dimma?" "Anta a'lam bihali abdik, ya Rabb." Sampèyan lebbi onèng dâri dân kaulâ. Jhâ' dân kaulâ nèka dâri ka'emma. Dâri pangajiân, èngghi. Nèka dhisa napa nèka? Ghunong Rancak. Oh, dâri Ghunong Rancak kakè. Ca'èpon Allah Ta'ala. Èngghi, ya Allah. Apa sè èpènta orèng sè hadir è pangajiân jârèya? Sowarghâ, ya Allah. Oh, ca'èpon Allah. Apa sè mènta èpajhâu, èlindhungè dâri sèngko' jârèya? Naraka, ya Allah. Oh. Maka Allah Ta'ala panèka, Pa', ngatorraghi, "Usyhidukum," è tang malaèkat, saksèyaghi sèngko'. "Usyhidukum anni qad ghafartu lahum." Saksèyaghi tang malaèkat, jhâ' saongghuna engko' nyapora'aghi sadhâjâ dhusana orèng sè bâdâ è pangajiân è Ghunong Rancak jârèya. Maka sèttong sè malaèkat panèka ghi' atanya, "Ya Allah, bâdâ sèttong sè è Ghunong Rancak jârèya hadir bânnè la polana pangajiân, anèyat ta' entar ka pangajiân, tapè nèyaddhâ ajhuwâlân, akadhi ajhuwâlân balon kassa'." Ajhuwâlân balon, bâdâ sè ajhuwâlân kocor. Poko' ta' anèyat entar ka pangajiân, nèyaddhâ laèn. Napa ca'èpon Allah Ta'ala? "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Jârèya kaum ta' kèra bhâkal calaka' pasèra sè akompol. Dhâddhi orèng ajhuwâlân balon kassa', mèlo ghânjhârân kassa'. Walaupun ajhuwâlân balon kassa', mèlo ghânjhârânna kassa', mèlo manfaat daripada pangajiân panèka. Dobel kassa', sè la paju ollè ghânjhârân. Èngghi napa bhunten? Èngghi jhâ' sampèyan dhâggi' pas ajhuwâlân balon kabbhi panèka. Ajhuwâl kocor dhâggi'. Ontong du kalè panèka sampèyan. Dhâddhi, manfaatta bânnya', Pa'. Pasekken dâ' ulama bân palebur sampèyan hadir dâ' pangajiân, ollè sampèyan panèka odi'in barokah. Karena jhâman samangkèn, naudzubillah, akhir zaman, Pak. Akhir zaman panèka fitnah luar biasa. Kekacauan terjadi è man-ka'emman panèka. Dhâddhi, manabi sampèyan hadir lebur istiqomah hadir dâ' pangajiân, insyaallah sampèyan panèka nemmo jhâlân bisa salamet daripada fitnah panèka. Tapè mon sampèyan majâu, males hadir ka pangajiân, ta' endâ' semma' dâ' ulama, maka sampèyan panèka bhâkal ècapo' fitnah, bân fitnah panèka bhâkal marosak sampèyan sakaluarga. Bânnè marosak napa? Aghâmana rosak, Pak. Mangkana palebur hadir dâ' pangajiân bân pasemma' dâ' ulama, jhâ' u-jhâu, Pak. Èngghi? Rassana cokop, ta' èngghi? Mon korang, tèghâl lebbi polè. Tèghâl, Pak, ghi' bâdâ sè laèn. Tèghâl nèka èterrossaghi dhâggi' bân Kè Farok, Kè Abdul Ali Hasan panèka. Dan kaulâ lastarèn panèka ghi' langsung berangkat ka Sumenep, Pak. Insyaallah malar moghâ sampèyan sareng dân kaulâ salamet, sehat. Bân malar moghâ dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpatekka'a, èkabulâ hajat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân malar moghâ almarhum, almarhumat panèka èsapora sadhâjâ dhusana sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân malar moghâ sohibul bait bân sakaluarga èparèngana sehat, èpaghâmpang sadhâjâ urusanna, bân ècatet termasuk daripada orèng-orèng sè abhâktè dâ' rèng seppona. Amin, Allahumma. Nèka sè bisa dân kaulâ atorraghi, korang lebbina dân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.